posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 13 September 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa Malawi First. Lero wayankhula zokhuza a president makamaka pa ulendo wawo umene anali kusanje. Tamverani kuti Bon Kalindo wayankhulanji lero pa 13 September 2024. Koma lero ndenda zuka mofuna kuyenda bwanji. Ningofuna nditayenda kukwera galimoto kumasika kumapita ngati chakuchikwawa uku. Ndikusika mapiri aja ndifike pa Thabwa. Uyo ndipite kulivunzu. Uyo ndikatulukire ku Fatima. Uyo koma bale kunkate ningofuna kuyenda ine ndimakonda kuyenda kwambiri. Ndikumamva kuti ati kulivunzu khate ku Fatima ati kuli malo okongola miyala mitengo komanso kuli malo ena ochedwa Chikangawa. Kumeneko inetu ndimangoona ngati Chikangawa ndi komwe kukunzuzu kokha koma mayina amafana bwanji. Atiso kumeneko kuli Chikangawa oti dzulo anthu anali akuimba Chikangawa Chikangawa Chikangawa. Koma inu ine sindimamvesa kuti kodi zimayenda bwanji kuti pakana munthu galimoto yako isode magalasi mmene ilili galimoto ya VX ja kapena Costa komanso muli a polisi ndikuswedwa imene ijayo ndi magalasi. Koma inu kulivunzu muli bwanji Lazarus Chakwera MCV yonse muli bwanji mama uno mwayendako bwanji kuchikwawa kumene kwenu kuchikwawa anthu oliziwa zina lowamanena kuti kuchikwawa kokwawa ena aja ayenda mokwawa zulo okutawa atakumana ndi ana akuchikwawa atang'amba ndi miyala. Ili ndi ziko chimene waona zako zulo usamuseke. Inalipo nthawi imene anthu akamuseka Peter Mutharika kunena kuti atamuoneni Peter ndi achisale akuopa anthu paja pamachedwa pa wakawaka pakanazera muchire kukatulukira ku State House. Nthawi imeneyo tusi kuti yo amathamangisidwa koma angangofuna kuti angozipasa ulemu wokha ataona kuti zinthu sizili bwino. Nthawi zina galu wako yemwe akakuluma it is a sign of a danger warning sign. Galu wako kukuluma munthu osauka ndi woopsa kwambiri. Ukonza kupanga mafilimu ako mmene ungapangire ndikuwazunza mmene ungazunzire anthuwo. Ndikumapanga umafia wako umaanamiza anthu kumanena kuti wabweresa fuelo wabweresa mafuta koma chikhalire nicho sitimayo itanyamula zina zake molasses mafuta ena ache opita ku factory ya Inyache. Ukoza kumaanamiza anthu kutengana ndi mkazako ndikumayendera nyumba yogumuka kumakhala ngati mmene zimasatirana ngumbi muja. Koma anthu amasiku ano anachenjera makamaka kumuzi ndikumene anthu anachenjera kwambiri malinga ndi kusintha kwa zinthu. Technology inalowa ngakhale kwa sojini inalowa ngakhale kumalaka. Sungampusise munthu kumanena kuti ati ndili ine kuno ndikunsanje ndili ine kuno ndikuchikwawa kamena ku Fatima ndi azikunamiza anthu mwanena kuti bwana zonse zili bwino kuno. Pamene paja ndi pamene inu MCP mungapite ku drawing board mukhale ndi emergency meeting yanu apa pamachedwa pasanjika muzifuse kuti what went wrong. Chifukwa pompa jatu ndiye kuti ena ake amunamiza president kale usiku
mazulo uja kunena kuti bwana tafanga kafukufuku athu kutero kwa anthu ajana atuma ndi Boni Kalindo winiko wa madrama uja zija tinkanena mbuyomu kunena kuti inu sinthani, inu msamapange matama anthu sakukufunani. Ndi zimene mwaziona zulo lijatu kuja kumachedwa ku Fatima kwaso kapena kuja kumachedwa pankhate kuli vunzu ndithu president kunyamuka kuti ati akasegulire chipatala koma chosatha ndikumauza anthu kuti tikungochisegulira koma chizayamba kugwira ntchito bwinobwino kusogoloko. Ma advisors a president ndinu makape kwambiri. Iniyo ndi amene mukanamuuza president wanuyo chilungamo ndipo ndiye mukunamiza natu kutereko lero ndi siku limene mukufuna muchiteronji programu yanu yobera zisankho. Ndiye nanga simuli ndi opposition iso yofoira, opposition yopusa, lero mukuchita launch programu yanu yokuti ati mufuna munamize ngati mukufuna muyesere machini koma ndiye mukutamba anthu akukuona litu, anthu akupikichani kale, ndipo izizi zikuzayamba izi. Nthawi ya kampeni tu sinayambe, nthawi ya kampeni sinayambe, ndiye ngati zayamba pano nthawi ya kampeni sinayambe muthawa kangati. Ndipo tumang'ambidwa ni miyala kuja kumene kujako ndi kumuzi nanga ntawoni muthawa kangati. Mwina akanapanga tu akundilande, akanapanga akulimbi uku kukuzunzika anthu uku, kulimbi osi walimbi yangomanga anthu. Kutelo kuiweyo maiola mukuyenera uziwe zimene zimama wa uno. Anthu so akukonzekera miyala ina, president wanu wakaendaso kulimbi. Chifukwa osi wapalimbi angomanga anthu, yekha kumabwera kumamanga anthu kulimbi kunsika kuzuza anthu. Zikanakhala kuti zimenezo zikuchitika, zazolja zikuchitika mulimbi, mukamanena kuti andi anthu town. Koma kumene kujako tu ndi kumuzi, kumene mwapapalisidwa ni miyala kujako ndi kumuzi. Tikufuna ndikuuzeni kuti abale anga, mizimu ikakwiya yakwiya. Inu zoona basi mukaona ngati basi anthu akangofa kuchikangowa kuja naeni, mizimu yawo ikuyenda akangofa anthu basi. Pamene paja timanena kuti Joseph Nkasa anaimba nyimbo uja muna mujita haya ku BICC uja anaimba nyimbo kunena kuti mizimu ikakwiya yakwiya basi, mizimu yakwiya. Pamene pajapo is a sign yonena kuti all is not rose. Ngati programu anu mwayikonza yokuti mufuna mberezi sango za 2025 ndofunikanso mukapangane kawiri muuzane kuti kodi pamene pandi mmene zililimu tiyendesa bwanji, chifukwa anthu ngati sakukufunani ndipo tundi aliyense ulo ni mwana yemwe sakukufunani kuti mulamulireso zikoli. Kaye anthu amene ali maiko akunja ngati ku South Africa ali wokwiya kwambiri ndi ulamuliro no kukwiya sindikuziwa kuti zizatha bwanji. So ineyo ndikanakhala kuti ine nali presidential advisor wanu ndikanakulangizani kuti abwana pamene zafika zinthu pateni tisazikakamize, chifukwa ngati tikutibulidwa lero lini miyala kampeni sinayambe. Nanga ikayamba kampeni olo mutaopseza anthu motani monga mene mwachitira zilolizya kuyimba mafoni kuauza apolisi ose pakana ku State House Lilongwe Sanjika ku Nzuzu ku Chikogobe kuti pasapezeke wa polisi olankhula za miyala ya bwana aliyense atapezeka achosedwa ntchito pakana makra kumauza kuti teni muzijambula anthu kuteko mafoni athu akujambulidwa. Ndipo ine ndiye yanga ini mafuna mukumajambula bwanji zimene ndikunenazi ndikamayimbirana anthu nawo foni muzijambula amakra. Ndiye mmanga ziko losetu mumanga musalamo nokhatu a MCB chifukwa anthu ndiye akulankhula maka za imfa ya Chilimayi ndi anthu akunena kopsa. Ndipo ineyo sinimaziwa kuti ziko lathu ndilotani. Ndithu anthu kukamwalira naini ripoti kukabwera lofoira ndikuliziwa kuti ripoti lisili kunena zomveka koma ife tilipe koma ndizopsatu tilipe basi ati kuopa kumangidwa. Nikakhala ine ndesi ndikuopatu
ndipo ndakhalanso miyezi paja osamangidwa. Sindikuziwa kuti aeri asate muliko kumeneko kapena nambala yanga mwayiwala. Tafunseni amakra akupaseni chifukwa paja akumachita solikodi tu. Komanso tu inenso ndikhoza kukupasani ndekha pachati 0 9 ndisathamange tumwina simuyikopera bwino. 0 9 2 3 6 5 maziro 3 5 kumapetoko. Ndikunena tu ino aheri asate. Kutawa wa uyo pachikwawa. Tikamakuuza ndikunena kuti ino a opposition tachita ni wake up. Anzathu ena ndi awakupanga convention yawo lero a Ford. Convention yakonzekeredwa bwino ngakhale kunali propaganda kunena kuti ati a Ford aitana MCP anthu amadera tunkhawa. Ndiye ubwino wake vice president analankhula pa interview kunena kuti ife sitingaitane MCP. Chipani chimene tikufunanso kuchichosa ndiye tikachitane. Ndi propaganda kuti akufuna ziyike malo mooneka ngati akufunidwa koma iyayi inu a opposition mukanagwirizana. Ndipo imene zililimu game ndi game changer basi nonse mukanagwirizana. Game changer ni mere chilima. Izi ndikunena mobwerezatu ndipo sindikuopa iyayi. Game changer amene ali joka wa majoka. Likanakhala kuti ziko lathu limaona patali ndikufuna kutukula adi ziko. Mere chilima ndi joka. Mabishopu aku Mangochi, mabishopu aku Blantyre, abishopu aku Ujeni kulilongwe kumzuzu. Takumanani ndi mwana wanuyo mumukoche. Ndipo amene uja kungoyima kuti wayima ku convention ndikuwina ndiye siku la balotiro. Wina zangu zikozera. Livuzu. Koma amakhala ndiye muli panchito yochita likodi anthu bwanji. Wiki ino timangidwa ambiri. Iyayi ndikondwera kuti ndikamangidwa ndikakumaneko ndi anthu ena ndi ena amenenso munthu mutengedwe pa list imeneyi pa boma ili la MCP ndi Chakwera amene akufuna kuonesa kukhala relevant kwa anthu koma anthu akuakana. Olo mkazi amene akakukana kuti sakukufuna osamukakamira chifukwa siku lina azakudyesa ka poison. Limamba kukoma wayi limamba kukoma. Born Galindo, the DC, mwana woopsa kwambiri from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.